Ego, mbaza. Ngo abatama ba kera ngo baca imanza bunamye. Bondoro y'ibiharage. Sha, nako kantu kananiye kabisa. Ah, murakoze cyane. Twagiye bite mutamu? Meze neza. Ndashima. Akazina kanyu? Anyita Tuyisenge Jean Dodi. Dusange Jean Dodier. Televiziyo bita Mabayi Media TV musanze muyizi? Oya, ntaratutse. Aha muri kumwe n'abandi? Eh, ni wowe nyene. Aha muri kumwe na televiziyo Mabayi Media TV. Dusabe bariko baradukurikirana muje ku buhinga bwa none hariya kuri YouTube, mwandike ko Mabayi Media TV, hanyuma muca mubona ahantu handitse s'abonner cyangwa subscribe, bivanye no rurimi telefone yawe irimwo. Uce wemeza kuri s'abonner cyangwa subscribe, hama uce ubona agakengeri, uce ugafyondako ako gakengeri. Ukafyonzeko, muce uraba hajya handitse toutes bijya vyose, hama nitushaka video muzokwama mukabona. Aha meze neza rero? Ndashima kabisa. Imana ishimwe cyane. Aha wahora mva bakera baducira imigani, badusokoze, batubwira iki? Yego. Ah, hari akamugani nimwe uba wibuka? Bo, ukiretse uwo wambaza kugira ndakwibaza. Uwo nokubaza kugira? Ndakwishura. Ndavye hejuru ndanunga. Imihwi. Aha, imihwi. Sokwe. Miruzi. Sokwe, sokwe. Soma. Mutwo mbona. Bakunzi ba Mabayi Media TV, turabaramukije bivanye n'aho umwe wese aherereye. Hari abo bukeye, hari abo bwije, hari abo bakiri mu masaha 6. Mwese katubipfuriza ibihe byiza bivanye n'amasaha murimwo. Hanyuma nk'uko bisanzwe, iyi ni ya televiziyo yanyu ya Mabayi Media TV ikora mu kigo c'ugwaruka Centre Jeune Mabayi. Rero kuri micro turi kumwe na Bill Man, hama kuri microphone muramubona ni jewe nyene Nesta B. Hama turi mu ca kiganiro twise Ikirundi Cacu. Musanzwe muzi neza ko muri iki gihe abantu benshi bariko baribagira ikirundi. Ikirundi murabona kera twara baraducira imigani, baradusokoza. Ubu rero iki kiganiro twifuje kuraba ku bantu bari ngaha muri aka gace turimwo. Aha turi murabona ko turi muri komine y'Amabayi, kuri centre y'Amabayi, rond-point y'Amabayi. Hanyuma turabe ku bantu bari mw'ibarabara, tubabaze utugani tumwe tumwe baba bibuka, ibisokozo bimwe bimwe baba bibuka. Umwanya rero mubane mudukurikirana, murakoze. Twagiye duhere hano ku bamotari. Ku bamotari nibaza ko ariho totangurira. Aha murazi ko ikirundi cacu kiriko kirasubira inyuma, bivanye n'abantu bagenda bagira intuze. Kameramani baza ko turi kumwe. Kameramani, motari urakomeye? Aradukarose. Bite wewe, urakomeye? Cugenda ucutinya. Amahoro motari, murameze neza? Yego. Mukomeye? Murazi ikirundi? Ko mutinya? Yes. Amahoro mutamu. Komera, komera. Murameze neza? Eh. Mwotwidondora? Bo, akazina niko ushaka? Yego, akazina kanyu. Shemezimana Claude. Dushemezimana Claude, murazi ikirundi? Eh, ndi umurundi koko na jewe. Okay, murakoze cyane. Utuntu badukunda kuducira kera muratwibuka? Tumeze gute? Utugani, dusokozo, imyibutsa. Mitito. Ehe. Ehe, twe twaratwibuka kuri ba sogokuru mutama. Murakoze cyane. Ehe. Twagiye rero. Yego. Mutwo mbona. Sako kano ko ntabwo. Nabajije uwidondoye umwe. Ako Mutwo kantu mbona. ndaguhaye, ico cananiye. Sawa, waciye uhujya aciye akivuga. Ehe. Ndakubaza ikindi. Yego, mbaza. Ngo abatama ba kera ngo baca imanza bunamye. Bondoro y'ibiharage. Sha, nako kantu kananiye kabisa. Ah, murakoze cyane. Twagiye bite mutamu? Meze neza? Ndashima. Akazina kanyu? Anyita Tuyisenge Jean Dodi. Dusange Jean Dodier. Televiziyo bita Mabayi Media TV musanze muyizi? Oya, ntaratutse. Aha muri kumwe n'abandi? Eh, ni wowe nyene. Aha muri kumwe na televiziyo Mabayi Media TV. Dusabe bariko baradukurikirana muje ku buhinga bwa none hariya kuri YouTube, mwandike ko Mabayi Media TV, hanyuma muca mubona ahantu handitse s'abonner cyangwa subscribe, bivanye no rurimi telefone yawe irimwo. Uce wemeza kuri s'abonner cyangwa subscribe, hama uce ubona agakengeri, uce ugafyondako ako gakengeri. Ukafyonzeko, muce uraba hajya handitse toutes bijya vyose, hama nitushaka video muzokwama mukabona. Aha meze neza rero? Ndashima kabisa. Imana ishimwe cyane. Aha wahora mva bakera baducira imigani, badusokoze, batubwira iki? Yego. Ah, hari akamugani nimwe uba wibuka? Bo, ukiretse uwo wambaza kugira ndakwibaza. Uwo nokubaza kugira? Ndakwishura. Ndavye hejuru ndanunga. Imihwi. Aha, imihwi. Sokwe. Miruzi. Sokwe, sokwe. Soma. Mutwo mbona. Tubaga kumenya. Urakoze cyane. Aha ndabona hirya no hino hariho abana mwiga, muhora mwiga, muriga? Yego. Akazina witwa nde? Girubona Arthur. Artire. Wiga mu wa kangahe? Mu wa gatanu. Aha, urakoze cyane. Muramwiga imyibutsa? Muramwiga imyibutsa? Mbwira umwibutsa umwe uba wibuka. Ndakibona singifata. Ah, uba n'umwibutsa. Reka tubaze abandi, uba n'umwibutsa. Ico bacita igiki? Vuga cyane wewe nyene. Gisokoza. Aha turi mu gisokoza, mbwira umwibutsa umwe rero. Urayizi wewe? Witwa nde? Gatore do Viera. Gatore do Viera. Aha, urakoze cyane. Wewe imyibutsa ngo urayizi? Uzi nyinshi cyane? Oya. Uzi nk'itatu, itanu, itandatu? Nk'itatu. Okay, vuga umwe gusa, umwe wonyene. Imbwa irinze itoboka ubuhanza ntibayamenye inzu nzu. Ah, utwo twita ni umwibutsa n'igisokozo n'utujajuro, ni iki muri ibyo? Umwibutsa. Umwibutsa. Okay, tujye kubaza abahinga mu Kirundi nabo bazoje baradufasha. Wiga mu wa kangahe? Mu wa gatanu. Mu wa gatanu. Urakoze cyane. Aha nk'uko mutubona ni Mabayi Media TV, ikorera ku rubuga rwa YouTube. Turabasabye abakunzi muko muradukurikirana muze muraraba kuri YouTube. Tugiye kubashikiriza ibiganiro byinshi kandi bitandukanye. Mugire s'abonner, subscribe bivanye n'ururimi telefone yawe irimwo, hanyuma ushobora kudukurikirana ku rubuga rwacu. Reka rero tubasezere mwese mwadukurikiranye, Imana ibahezagire. Ciao ciao.